Blung hlâo kơ lŏm abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang anih tơjĕ kơmơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi rŏ ruai, brơi thâo pơñen ƀuh pơklă tơlơi hơdip ta grăp mơnit mông grăp hrơi lĕ. Yua hơget lĕ kơmơi kiăng ngă tơlơi pơhing anai, kiăng brơi kơ ană ƀuôn sang ta. Brơi ta lăng anai ta thâo pơñen, kơ tơlơi hơdip ta hơget ta jing. Brơi ta duah sem anai ta lăng anai, hiư̆m pă kơ ta tơlơi hơdip kơ ta mơ̆ng anai pơ anăp. Yua anŭn hă anai mă mơ̆ng ta ƀu thâo krăn, mă mơ̆ng kơ ta ƀu thâo mưn. Tơlơi anai yơh, ta pơrŭng kơ ta pô, mrô sa. Mrô dua, ta pơkah phung met wa ayŏng adơi plei pla ta pô. Mơ̆ng ih rŭng hiư̆m mă, yang ƀing tơpul ƀing phung roh. Yang sat plư tơ ñu lĕ pơrai ngă kơ ană met wa ayŏng adơi plei pla ta pô mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Tơdah ih thâo pơñen ƀuh pơklă, ih mơ̆ huĭ sang ta kơ tŭ. Yua dah hơget lĕ, ta dŏ jing ta lĕ ƀing tơpul. Ƀing bơngač. Yuan pia anŭn ánh sáng. Con Đức Chúa Trời có ánh sáng, ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ ta dŏ đing mă ta dŏ huĭ mơ̆n. Lu mơnuih, lu tơpul, lu kual kơ ƀuh anai lĕ, dŏ đa lĕ ƀuh kơ ayŏng adơi ta, ƀuh kơ met wa, ƀuh ƀing tơpul. Ta dŏ djru bruă lĕ. Lu kơ kiăng thưr kơ ană ƀuôn sang ta brơi ta thâo klă. Đuaĭ Kampuchia laih. Đuaĭ pơ Thái laih. Đuaĭ pơ Mi laih. Yua tơlơi đaŏ soh. Ñu ƀu mĭn ôh ri mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư tơdih ta dŏ arăng kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Yua hơget ta đuaĭ čar arăng. Yua tơlơi đaŏ yơh ta đuaĭ čar arăng. Tơlơi đaŏ hăng lŏn ala anai yơh. Samơ̆ ta dŏ pơ čar arăng laih. Ta lĕ ơh kâo ƀu kiăng bruă đĭ čar kâo tơlơi đaŏ đôč kâo. Hă sa lĕ ƀu soh ƀu yơh. Ih lĕ sa tơlơi đaŏ, pơ ih lĕ sa tơlơi đaŏ, ih dŏ plei pla wa, kơ ih đuaĭ čar arăng. Hmâo čô sa čô pô anai ñu hiăp hăng kâo tơ anŭn. Anŭn kâo lĕ đăt kơ hơi kơ ñu anai. Kâo hmâo mă rup kơ ñu ôh, rŏ ruai, ayŏng adơi ƀuôn sang. Kâo đăt kơ hơi kơ ñu ôh. Kâo lĕ tơdah ih lĕ sa tơlơi đaŏ. Pơ hơget ih kiăng đuaĭ čar arăng. Tơlơi đaŏ lĕ. Ñu brơi tơlơi rơngai tui hăng kơnuk kơna Việt Nam hơnai cộng sản hơnai lĕ. Ƀu djơ̆. Ih kiăng đu pơhiăp ih dih hŏ. Brơi ih thâo klă. Pă anih ih dŏ. Dua čô. Dua tlâo čô. Ih dih jơnum bit mơ̆. Anai yơh. Ƀu kiăng ih nao sang jơnum Yuan ôh. Ih hmâo tơlơi đaŏ. Ih dŏ sang hmâo tơlơi đaŏ mơ̆n. Yua hơget lĕ ih đuaĭ čar arăng lĕ. Ih đuaĭ čar arăng lĕ kiăng hmâo tơlơi rơngai yơh. Kiăng hmâo sang jơnum ih, kiăng hmâo lŏn ala ih yơh. Ih lĕ lĕ kiăng sa đaŏ đôč. Tơlơi anai kâo ƀuh met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, kâo pap ñu met wa ană mơnuih ta ñu hiăp ka ƀu găl ôh, brơi ta pơñen klĕ tơlơi anai. Kơmơi pô mơi đuaĭ mrô sa. Mơi ƀu kiăng Yuan kiă kơ tơlơi đaŏ ôh, ƀu kiăng Yuan wai lăng lŏn ala kơmơi pô ôh. Anŭn met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta dŏ črŏk lian ta anai hiư̆m pă. Đa sa tơlơi đaŏ đôč. Tơlơi đaŏ rơngai laih. Pơdah lĕ sa tơlơi đaŏ dŏ Việt Nam mơ̆. Anăm đuaĭ ôh čar arăng. Anŭn lĕ sa tơlơi đaŏ kâo hmư̆. Anai sa tơlơi đaŏ mơ̆ đuaĭ čar arăng. Ih ƀuh yơh. Đa lĕ ƀuh kâo dŏ pơ Việt Nam arăng tơjuă kâo. Ih tơjuă ih nao mŭt mơnuih tơpul lu ñu ƀu brơi ôh ih. Ƀuh ñu ƀu mă, ih mă ih yơh. Pơ ih dŏ čar ih lĕ lĕ sa tơlơi đaŏ mơ̆n. Yua ih kiăng lŏn ala ih đuaĭ čar arăng ƀu yơh. Lu hơnai đa mục sư yơh đa, đa ƀu khŏm tŏm pơyơr yơh đa, đa lĕ tha čơng yang yơh đa. Ih ƀuh yơh. Găl mơ̆ hĕ. Mrô sa, ih hmâo tơlơi đaŏ ih khŏm thâo lu. Kơ bruă ngă tơlơi hơdip. Lŏn čar plei pla kơ tơpul. Ñu iâu, ñu pơhiăp Yuan, ñu iâu ñu chính trị và tôn giáo, ñu khŏm đi đôi. Met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn brơi ta ƀuh pơñen kơ tơlơi anai, kơ ta thâo pơñen. Abih bang. Mơ̆ mơ̆ ñu. Đa đa lĕ ƀuh ƀing ih hyu mă tơlơi soh arăng, hyu ƀuh arăng. Bruă arăng ngă ai arăng, bruă ta ai ta. Pơ bruă arăng ngă ai arăng kơ ta kiăng đuaĭ čar arăng lĕ. Ta dŏ pơ sang wĕ bruă arăng ai arăng anai yơh. Anai đuaĭ čar arăng laih, dŏ lĕ arăng ai arăng mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă tơlơi hiăp anai. Pơkơ̆t ta kiăng rơkâo hăng tơlơi gih găl tơlơi phiăn anŭn mơnuih. Tơlơi phiăn ană mơnuih ñu khŏm hmâo hăng tơlơi đaŏ. Tơlơi phiăn tam tơlơi kâo Yuan, Yuan pia anŭn nhân quyền kâo, quyền kâo pô kâo kiăng gơ̆t. Tơlơi đaŏ lŏn ala kâo anai. Arăng tŭ juă, yua anŭn kâo đuaĭ. Ha sa tơlơi đaŏ đôč anŭn, kâo năng ih dŏ pơ sang ih hmâo tơlơi đaŏ mơ̆n. Ƀu djơ̆ ih nao mŭt, ta ih lĕ kâo khut mŭt kơnuk kơna Yuan anŭn. Việt Nam, thâo tui Việt Nam ôh. Ih ƀu kiăng mŭt ñu ih dŏ pơ sang ih đaŏ mă hơpô sang ih. Cộng sản hmâo mă ih ôh. Yua ih kiăng hmâo gŏp yơh ih tơbiă čar arăng, yua ih kiăng lŏn ala ih tơbiă čar arăng ayŏng adơi mĕt wa. Brơi ih thâo anŭn. Anai kâo ruai čung đa số ƀu djơ̆ abih bang hŏ. Đa số đôč ƀing mơnuih pơhiăp anai kâo anai kơnơ̆ng ha čô, dua čô đôč ñu. Ñu lĕ bruă ƀing ngă soh yơh ñu lĕ ta yua hăng tơlơi đaŏ hmư̆ kơ Ơi Adai yơh. Ơi Adai lĕ ñu brơi laih ih, ih khŏm rơkâo, ih khŏm ngă. Tơ ih ƀu dưi ngă, mơ̆ng anŭn Ơi Adai ñu brơi laih dưi kơ ih, ayŏng adơi. Anai ih tŭ hmâo pran jua. Ih khŏm ngă pơ lah, pơ ih ƀu ngă ih kiăng jao kơ Ơi Adai, anŏ bruă ih ƀu kŭt ngă ih jao Ơi Adai kơ, tơlơi anŭn ih soh ƀơi anăp Ơi Adai. Yua anŭn hă anai lu, lu, lu mơnuih tơpul hă anai Yuan ñu lợi dụng kơ anai, anai tăm yơh pô pơdjai dăng tơpô ih ƀuh yơh. Pô dih nao pô lĕ dih kơ Yuan. Pô anai pơkơdơ̆ng, pô anai phung sat ñu lĕ. Pô anai lĕ pô anai ƀing phung rŏh kah phung ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Chính ñu yơh pơkah phung, djơ̆ ñu yơh pơdjai kơ ană ƀôn sang, djơ̆ ñu yơh nao krư̆ kơ ană ƀôn sang plơi pla ta. Yua kơ lĕ. Ñu nao ñu ƀu ngă ôh. Arăng čăm ƀing ană plơi pla ih ƀu pơdah pơ Mi dih. Ih kăn pơdah lơi pô phat kơđi ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă? Yuan phrâo anai đôč Yuan 2004 đôč Yuan ih ƀuh mơ̆. Yuan anŭn mĕt wa. Yuan 2004 đôč Yuan. Ñu iâu khỏi tam ƀun sáu anŭn. Hiư̆m pă? Nao ur mă hăm kuah, rơtah čăm ƀing mă, hiư̆m pă dong. Tar ƀar lŏn ala mơ̆. Leh lu mơnuih lu lŏn ala anai. Arăng thâo krăn lĕ Yuan ngă soh, tŭ juă tơlơi đaŏ. Črê ta mă mơ̆ng thŭn 2001. Mơsĕ ră glăm pơtâo mă ia đôč. Ƀu mơthưr ôh. Anŭn kâo tơƀuh ayŏng adơi ah mĕt wa, kâo pap ñe, abih bang bruă kơ bruă ta yua ta pơkah phung tơ anai ñu ƀu thâo pơjing bruă. Hlơi thâo anet dah anet, hlơi thâo prŏng dah prŏng, mơi mơak mă. Ră anai kơ mơi dŏ tơ̆ng krah jơlan. Ƀu djơ̆ mơi dŏ anih anai ôh mơi ngă. Mơi pơkơdơ̆ng, yua mơ̆ng mơi dŏ mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam kơnuk kơna cộng sản tŭ juă mơi dŏ ngă tơ anai yơh, arăng dŏ mă kơ mơi. Lĕ arăng pơtiă biă mơi anai mơi khŏm ngă, mơi khŏm pơdah. Mơi ƀu djơ̆ pơdah Mi Prang ngă sat kơ mơi ôh. Mơi ƀu djơ̆ pơdah čar tar ƀar čar mơkŏn ngă kơ mơi, mơi pơdah ƀing cộng sản, kơnuk kơna Việt Nam. Tŭ juă kơ mơi, mơi khŏm pơdah kơ tơlơi anŭn. Yua anŭn tơlơi tui kơ mơi tui ngă. Mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Hră mơar leh dong ƀing rup. Ih lăng lĕ ană ƀôn sang ta mă mơ̆ng thŭn 2001. Ƀuh ñu nao pơdah rup quốc hội Mi. Pô anai, pô anai arăng krư̆, pô anai arăng pơdjai, ƀuh yơh. Ka ƀuh ôh mĕt wa. Yua kơ lĕ, yua mơ̆ng ta kơƀah mơ̆ng tơlơi pơmĭn ta hăng huĭ đơi. Ta lĕ kơ kơnang Ơi Adai, kơnang Ơi Adai. Ơi Adai lĕ tơkơn ta djai. Abih tơlơi hơdip Ơi Adai mơ̆ng anŭn yơh. Ta ƀuh Ơi Adai. Mơ̆ng anŭn Ơi Adai ñu phat kơđi ta, mơ̆ng anŭn bruă kơ ta hơdip lŏn ala ta tŭ ngă. Mơ̆ng anŭn yơh, ih ngă sat, ngă hiam, ngă ƀu hiam, mơ̆ng anŭn Ơi Adai ñu pơdah abih bang. Mơi ih pơdŏ tơ mơ̆n. Ta ƀu dưi pơdŏ ñu tŭ tơbiă đơi yơh. Yua anŭn, kiăng tơ kơ bruă ih ngă. Ơi Adai ñu phat kơđi kiăng tơ bruă ih ngă, ƀu djơ̆ kiăng tơ kơ ñu ngă ôh. Kiăng tơ bruă ta ngă, Ơi Adai phat kơđi ta pô. Ih hiam ñu brơi ih hiam. Khă dăng mơnuih, dăng mơnuih ta ƀu dưi thâo tơlơi soh anai yơh. Samơ̆ ƀơi anăp Ơi Adai. Ñu thâo abih bang tơpul yang hrơi. Ñu črang ta. Ntô mơnuih ring gah ta ƀuh ih, ih dŏ mơ̆ng sek tŏ ntô. Samơ̆ bơngač anŭn. Ñu ƀuh abih. Anŭn ta kâo pap ñe mĕt wa. Anŭn ta lĕ tơlơi đaŏ, thâo krăn tơlơi đaŏ. Bruă đĭ čar khŏm thâo đĭ čar. Ta hơdip lŏn ta khŏm đấu tranh kah ta hmâo tơlơi hơdip. Anai yơh ta thâo abih bang bruă. Đa lĕ ƀuh anai, ta anai, ƀuh yơh. Lu tơpul, lu anih, lu bruă. Dŏ čruk lian anai. Pô dih, pô dih nao pơdah, pô dih lĕ kah Yuan, pô dih nao pơdah, pô dih lĕ kah Yuan. Pô ƀai ñu djơ̆ kah črê ta, ta nao ƀai dah kah črê sa črê ta. Ka ƀuh. Yua kơ kâo lĕ kiăng lĕ ka ƀuh. Đŭt čih, rơnŭk ta lĕ đưm đă ră hlâo dih, ơi khua, ta Wiam Thom yơh. Kơ Ksor, Mthur, Mtrŭn, Ur Krao, lĕ pơdah sem gru kơ ta pô. Kang hmư̆ lĕ mơ̆, lĕ pơdah, pơdah rup arăng ngă sat. Yuan tŭ mơdĕč tui mơ̆. Truh ră anai ta pơdah rup ƀă Yuan ñu tui mơdĕč mơ̆n. Yuan ñu huĭ yơh. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng pơdah đĭ kơ tơlơi rup, tơlơi pơhing kơ răk tơlơi Yuan ƀiă brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo. Kơ tơlơi mă bruă. Hăng tơlơi arăng kơñăm kiăng pơjưh hĭ tơlơi hơdip ƀing tơlơi pih sĭ mlia hăng tơlơi pih ƀơ̆ng. Anŭn ñu lĕ anai, kâo răk tơlơi Yuan ƀiă ayŏng adơi. Anŭn anai ñu lĕ kêu gọi Nghị viện châu Âu đặt nhân quyền trước tự do mậu dịch với Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu lĕ tar ƀar iâu mthưr kiăng đơi kơ anih châu Âu dih. Kiăng tŭm hăng tơlơi giao dịch hăng tơlơi brơi tŭm hlâo kơ anŭn, hăng tơlơi keh kal, hăng tơlơi rơngai. Tơlơi phiăn mơnuih. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn anai lĕ, ñu lĕ anai hiư̆m pă. Một thư ngỏ để ngày 25 tháng 5 vừa qua gửi cho Chủ tịch Nghị viện châu Âu, Chủ tịch Tiểu ban Nhân quyền của Nghị viện châu Âu, cũng có các nghị viện châu Âu kêu gọi hoãn xem xét việc phê chuẩn hiệp định mậu dịch tự do với Việt Nam. Arăng kiăng pơjưh hĭ jing. Yua dah rĭm ñu pơdah ñu lĕ ñu nao ih ƀuh. Phạm Minh Chính nao, Nguyễn Xuân Phúc nao, laih dơ̆ng Tô Lâm nao, ñu lĕ hiam sôsel luč ñu, ƀuh yơh. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ Nguyễn Phú Trọng nao, lŏn ala Việt Nam đĭ pia tui sĭ pia đĭ, đĭ mơai yơh, ih ƀuh yơh. Thực tế arăng giám sát ƀu ƀuh jing. Mơnuih dân tộc chữ người Thượng ta hiư̆m pă. Mơ̆ng tơña Đêga ta. Arăng so sánh ñu hăng ta hiư̆m pă, ta đĭ pia ta. Ta hmâo đĭ pia. Yua kơ ñu kơnơ̆ng lợi dụng kơ danh sách kơ ană ƀôn sang Đêga mơ̆ng tơña ta čŏk. Ñu nao vay vốn, nao mă prăk kơ arăng. Ñu lĕ đầu tư ƀơi kơ ta. Thậm chí ñu ƀu đầu tư kơ ta. Ñu mă prăk anŭn lĕ ñu nao bư̆ ia dih. Ñu iâu thủy lợi anŭn. Ñu bư̆ ia dih, kŏng hơma bư̆ ia dih, djai, tê kơtor ta ngă mơ̆ng čư̆, ngă mơ̆ng plông plai hiư̆m pă. Ñu mă hnoh ia ñu xây dựng ƀơi kơ ta anŭn. Laih mơ̆ng anŭn ñu mă prăk xây dựng ƀơi ta tơ mơ̆, laih dơ̆ng hmua ta ia lip dih. Tih hmâo tơlơi hơdip. Tê kơtor ia djai pih yơh. Ƀơi anŭn ñu brơi anŭn ngă ƀơi hma, kơdư hiư̆m pă, đŏh anŭn ia ñu ih ngă hiư̆m pă, đóng thuế ñu dơ̆ng mơ̆. Ih ƀuh yơh. Yua tơ anŭn kơ pô ta ƀuh tơlơi anai, lu tơlơi rơngot kơ met wa ayŏng adơi. Anŭn anai arăng iâu kâo hă anai brơi pơjưh hĭ tơlơi mơsĕ. Ta ƀuh arăng ƀuh tơlơi ƀlŏr kơ ñu. Yua anŭn met wa. Tơlơi anai kơmơi kiăng pơđŭng đĭ hăng tơlơi ră ruai anai lĕ brơi ih thâo ƀuh pơklă kơ abih bang kơ tơlơi hơdip phung roh. Kơ ñu plư mơdĕč mơdar kơ ană ƀôn sang drơi. Yua anŭn tơlơi hră mơit ñu lĕ. Kiăng pơjưh hĭ kơ tơlơi hăng tơlơi tŭ ư Việt Nam hăng tơlơi pih ƀơ̆ng. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai, thư ngỏ được ký bởi các tổ chức dân sự, xã hội và đảng phái độc lập, cả trong và ngoài nước, gồm những tổ chức như Phóng viên Không Biên giới, Bùi Châu, Đảng Việt Tân. Nội dung thư nêu rõ Hiệp định Mậu dịch Tự do EU và Việt Nam. Tơpul tơpul anai kiăng pơjưh hĭ ƀu brơi mŭt hăng pô Việt Nam tơlơi sĭ mlia hăng tơlơi keh kal, tơlơi phiăn mơnuih. Yua dah kơnuk kơna Việt Nam ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ñu sơtŭt sung, lĕ arăng ƀu tŭ ư, jing tơlơi pơhiăp ñu ƀu keh kal tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn kâo pơjưh tơm anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn sang tơpul kơmơi hmâo pơdah tơm anŭn. Mơ̆ng mơnit mông kơmơi pơđŭng đĭ hăng tơlơi ră ruai anai, ñu iâu thời gian có giới hạn. Jing hlâo abih mông laih, mơ̆ng mơnit mông kơmơi pơđŭng đĭ. Ƀing ih kiăng ƀuh đah lu hloh dơ̆ng, hăng ƀing ih subscribe, lĕ đăng ký pha lu hloh mơnuih dơ̆ng. Brơi thâo kơ tơlơi pơhing kơmơi grăp mơnit mông.